Yesu Hkristu a lam hpe, December shata tup tsun na re, grau na gaw shangai ai lam hpe tsun na re. Dai shaloi dai na gaw, Christmas a kabu gara lam, Christmas joy, Christmas e ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာခြင်း, ndai hte seng na tsun na re ai. Ngai Hpakan de e Chyum laika wa sharin ai shaloi, Yahkai na langai mi gaw, ning nga ngai hpe tsun. Ngai shi nhpawng kaw shi sa taw na she, ngai hpe shachyen ya ma. Sara ndai Yahkai la wa re, dai ni sara nang shi nhpawng kaw pawn tsa galaw wa ndai Yahkai la wa re ai. Nang gaw wa yu, wa yu, shaga yu ga. Yahkai ga na di yu, galaw yau la de, ngu na Hpakan na du wa lam, atsawm san mu ai. Saya, ကျွန်တော် အခုထိ ကျောင်းတော့ မအောင်သေးဘူး၊ ဒါပေမဲ့ ဘုရားက အောင်သွားပြီ။ ဖားကန့်တက်တာ အကျိုးရှိသွားပြီ။ ကျောင်းတော့ မအောင်သေးဘူး၊ ဒါပေမဲ့ ဘုရား အောင်သွားပြီ။ Shi dai hpe grai kabu let tsun ai. Rai timung, Yesu hpe hkap la na, Hkristan na na tai taw sai gara Jinghpaw salang kadai mung ngai hpe hpaya awng kwa pyi nga gaw n tsun dan ma ai. Rai timung, dai Yahkai la wa gaw, kanau hpaya gaw awng kau pyi. Shi grai pyi. Ndai zawn sha rai nga, kalang lang Christmas du timung, anhte Hkristan ni nau n pyi. Dai majaw dai na gaw, Christmas du yang hpa majaw n pyi, hpa majaw pyi, gara hku pyi na gaw, ndai hpe aloi mi, shadaw myit yu ga. The coming of Christ has surely changed the whole world. Yesu Hkristu shangai wa majaw mungkan ting hpe galai shai gaw teng ai, ခရစ်တော် ကမ္ဘာမြေလာတဲ့အတွက်ကြောင့် တစ်ကမ္ဘာလုံး ပြောင်းလဲသွားတယ်ဆိုတာ သေချာပါတယ်။ Anhte mu lu ai, it changed the season. December ngu ai shata gaw, Yesu n shangai tim, December ngu dai ten gaw nga gaw nga rai nga, ning shaning da tim. Rai tim, Yesu shangai dat ai majaw, December shata tup galai shai ai. Dai majaw, dai ni, it's changed the season. Shinggyim sha ni yawng pyaw shada ai. It changed the fashion. Christmas a majaw, dai ni, nang anhte ya, Christmas du jang, dai Christmas nampan ni, hkyeng ai baw mu jang ni, Christmas zawn n nga. Dai majaw, seng ni mung Yesu hpe kam ai, n kam ai gaw, tawn da na Christmas decoration, ya, maning ai Greenwood Mall sa yang, seng ni Christmas decoration le, dai sa yu, chye na, dai pyi pyaw sai. It changed the music. Yu ngwi nsen Christmas hte seng ai yu ngwi law law. It changed the religion. Makam jashai, Yesu n shangai yang Hkristan ngu n nga. Dai majaw Yesu shangai yang gaw mungkan i galai shai ma dat ni nga, kaja ma galai shai ma. Dai majaw, Yesu shangai na mungkan ting galai shai mat ai ngu hpe gaw, undeniable, kadai n lu ningdang ai, ngam lu ai. ခရစ်တော် ဖွားမြင်လာတဲ့အတွက်ကြောင့် တစ်ကမ္ဘာလုံး ပြောင်းလဲသွားတယ်ဆိုတာ ဘယ်သူမှ ငြင်းလို့မရတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီည ကျွန်တော် မေးချင်တာက ခင်ဗျား ပြောင်းလဲသွားပြီလား။ Anhte gaw Yesu shangai ai majaw, anhte kaja wa galai shai mat ai. Christmas ten hta yawng pyaw ai gaw, teng ai lam re, nang n pyaw ai ni? Ndai dai na ndai san lu re ai. တစ်လောကလုံး Christmas ချိန်ရောက်လို့ရှိရင် အားလုံး ပျော်ရွှင်တာ မှန်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သင်ရော ခင်ဗျားရော တကယ်ပျော်နေလား။ Ndai ga san hpe dai na htai yu ga. Nanhte သတင်းစာ kaw Powerball pawk ai ni a lam n hti ga ma ai. Million gade pawk sai ta, nga hkra hku hkam sha ai. Hkam sha ai le. Hkam jaw, nang pawk ai man n rai nga, manang wa pawk ai she hpa di na, ngai pyi ni lu gaw n rai. Manang wa gade million pawk ai nga timung, hpa myit n shang sha. Nang hpe pyi mi sa jaw na n re. Rai tim, sara naw ting ma pa wa bum mi nem kaw nga nanhte gaw, nau na re, nang shi lu ai. Dai gaw nang lama pau ai nga jang, dan gaw shinggyim masha gaw, kalang lang shiga ngu gaw, manang ni lu su ai hta, manang ni pau ai hta, manang ni lu ai lam, manang ni a matu kabu gara shiga gaw, nang hte hpan seng ai shiga ni law law. She shanhte she lu maw, ngai lu hpam lu mu n re ai gaw. Nkau mi gaw, pyi naw hkaw un ai ni, manang ni pau nga jang, pyi naw hkaw un. Dan gaw kabu gara shiga ngu shagu, masha shagu hpe pyaw shangun ai gaw n re ai. Shinggyim masha gaw, tinang hte n seng jang n lu pyaw. Ndai gaw teng sha re, tinang hte loi seng jang rau pyaw i ga shawng, nye kana wa pau ai nga jang nang pyaw na re. Nye kana pau nga jang pyaw na re. Anhte hpung masha ngai ngai pau nga jang ngai pyaw na htam shi du wa na re majaw. Ai lama ni hku seng jang pyaw hku. Dan gaw kabu gara shiga ngu shagu pyaw gaw, nang hte seng jang she pyaw ai. Dan majaw dai ni, Christmas tu ai shaloi kadai ni pyaw ta? Yesu shangai ai gaw ngai hte seng ai ngu chye na ni gaw pyaw. Yesu shangai ai ngai hte hpa n seng ai ngu myit ai ni galoi n pyaw. Ndai re ai. Ngu nna she n ra ni ai matu n pyaw ai. Nang kaw ra ai hpe jaw jang pyaw i. Kalang lang tinang kaw gyep din sumpu taw gyep din sa jaw yang, chyeju kaba le nga timung rau n shang sha. Palawng grai lu ni hpe palawng jaw yang, chyeju kaba nga timung rai ta, hpun mung n hpun ya. Anhte sara ni hpe hka hkun lapu jaw, chyeju kaba nga tim hka hkun lapu wa bu jin wa. Galoi hka hkun lapu hkrai hkrai. Lachyum gaw tinang kaw nga ai hpe jaw jang, masha gaw nau n pyaw, pyaw gaw pyaw tim nau n pyaw. Dan gaw Yesu shangai wa shaloi Karai Kasang kaja wa pyaw shangun mayu. Rai tim, shinggyim masha ni gaw Yesu shangai sai nga sha tsun yang, n pyaw ai ni gaw law. Dan gaw Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, Yesu shangai sai nga nna lamu kasa ni shawng sa tsun dan ai, kadai hpe tsun dan ai? Bible quiz gaw ne, hkai yu. Yesu shangai sai lam shiga shawng nnan lamu kasa ni hpe Karai Kasang tsun shangun ai, kadai ni hpe tsun shangun ai? Sagu nem ai ni e. Dai majaw Yesu shangai ai shaloi anhte Mari hte Yawsep ma chyangai Yesu machyang hpa baw sumla mu mu le, sagu nem ai ni na sa. Kan gaw dai ten hta hkawhkam wa mung nga ai masha ni hpaji chye lu su ai ni law law nga gaw, Karai Kasang gaw randomly majoi mi hpa n myit ai sha, dai sagu nem ni kaw sa mu nga gaw n nga na re. Karai Kasang galaw mahkra yaw shana lam gaw, hpa majaw sagu nem ni kaw nhtang kabu gara shiga sa tsun shangun ai rai ta? Gai, Luka laika, daw ba 2 daw ji 8 kaw na hti yu ga, Luka laika daw ba 2 daw ji 8 kaw na 12 du hkra hti ga, 14 du hkra hti ga. Anhte mu jang gaw chyawm hti ga. Ya dai ginwang e sagu rem ai masha, urawng madat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw mi hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ya ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawng nna, ushat wa kang hta galen taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Ya dai lamu kasa hte rau lamu na, wunawng wuwa ga kaga a kajawng sha dan du nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, matsaw lahta dan e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw a nga nga mu ga. Lamu kasa ni mahkawn hkawn na kabu gara shiga ndau ai gaw ndai kaw sha, kalang lang tsang shi awng sai ni, kalang lang lung seng bau ai ni mi tsun ai, malu maka awng dang jang, i anhte, anhte nyeng du jan, motor license sa awng ai, i nang gaw shi wa, shi hpe yu nang ai gaw, awng kun, awng kun, ta ku ta, n san na chye ai, hpang jaw, awng sai na dama, awng sai wa nga wa dai n chye. Kabu gara shiga, kabu gara le chye. Maw shagu hpe ren tsun dan hkawm nga tang hpung sat tim ngai awng sai wa ngai awng sai. Lamu kasa ni gaw kabu gara shiga la sa majaw gaw, e, Yesu shangai sai law nga de n ngut. Mahkawn naw hkawn kau ta lamu sa. Hkum rai ga ta. Mazaw lahta tang e Karai Kasang hpung, hpung shingkang rawng nau ga, ga ntsa e mung shi sharawng ai masha ni hta ngwi pyaw gaw, anga ngau ga law, nga mahkawn hkawn na, tsun dan ai. Anhte lama ma awng jang, anu ngai awng sai, awa, pyaw nna tsun dan, lamu kasa ni mung, Yesu shangai sai ngu sa tsun ai lamu kasa ni mi pyaw dik. Rai timung, sagu rem ni kaw hpa majaw sa tsun shangun ai ta? Sagu rem ni ngu gaw, dai ten dai prat hta, masha kaw na gaw, anya tara, ge lu wa hkra. Anhte American context hku nga jang gaw, homeless de hku. Shanhte hpe kadai mung ahten n chyi, hpa majaw, sagu rem ai ni dai ten hta hpa baw ta nga shaloi, shanhte hpe gaw nkau mi gaw lagut ni ngu na mung tsun ai, n mai kam ai ni ngu na mung tsun ai. Dai majaw gaw, shanhte gaw kabu hpa shiga nau n nga ni, masha ni tsun jang hkrit na, lama ni sa jang hkrit na, lamu kasa ni sa jang mung hkrit na lam sha. Dai majaw, shanhte a matu kabu gara shiga gaw n nga. Dai majaw, nang gaw lamu kasa ni gaw, nampat langai, Yesu shangai ai nga nga ai hte rau kabu dik na gaw, ndai sagu rem ni re hpe, lamu kasa ni chye hpe san chye. Hpa majaw, shanhte gaw sagu rem na, shana mung sagu rem rem jaw gaw, nawku jawng sa na, hkungga nawng na, tara hkan jai na hte n nga, shanhte tsa wut ne ye majaw, shanhte gaw makam masham n lu galaw. Dai majaw, tara lu hkan ai ni, Saduke ni, Hparishe ni, dai Yuda ni gaw sagu rem ni hpe yubak lu ai ni hku masat ai. Dai majaw, ngarai lu na ni, sumsing mungdan n lu na ni hku, dai hku baw dan ai. Dai majaw, nang gaw lamu kasa ni du ai hte shanhte hkrit ai. Hkum hkrit, hkum hkrit ni, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai shiga ngai nanhte kaw gun sa, masha nlang mu ga kaw hpe tsun, shinggyim masha yawng a matu kabu gara shiga re. Rai tim, dai hku sha na nau n kabu shi hpa majaw, anhte matu gaw n lawm na re. Masha law law matu lawm tim, anu wa ni matu gaw, anhte matu n lawm. Dai majaw nang gaw lamu kasa ni bai tsun ai gaw, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai madu gaw Dawi mare nanhte a matu shangang wa sai. Nanhte, sagu rem ni hpe tsun ai, nanhte a matu shangang wa sai. Anhte kalang lang gat sa jang, hpa baw la wa ta nga, la wa ni n lawm ai, na a matu ma palawng lawm ai nga jang, aw, yu yu ga le. Tinang a matu lawm jang, kabu myit lawm ga. Ya sagu rem ni yawng a matu kabu gara shiga la sa law nga tim, nanhte a matu lawm ai. Dai na, ndai nanhte a matu ngu ndai hpe myit shangun. Yesu shangai ai gaw mungkan ting a matu re. Rai timung, na a matu lawm ai ngu, nye a matu lawm ai ngu hpe nang n dum jang, nang n pyaw lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai ning na Christmas hta, anhte yawng Yesu shangai ai gaw nye a matu lawm ai ngu ndai hpe, galoi mung nampat langai myit dum ga, masha ni hpe tsun ga, na a matu, nye a matu lawm ai. Dingla langai gaw, gade tsun timung, kashu kasha ni, nawku jawng chye sa shi gaw, nawku jawng n sa, Yesu Karai Kasang hpa myit n lawm ai ta? Rai timung, lani mi shi, chyen sa du la rai na, asak kadut wa sa de, shiga na shaloi shi gaw, prat hpe myi byin rai na sai. Jahtum e gaw hkra hkum myit u wa kun chye da, hpung upa kaw sa nna, ngai nanhte tsun tsun ai Yesu a lam ngai hpe tsun dan yu. Ngai lama mi ra zawn na, sa tsun ai, dai shaloi atsawm sha tsun dan ai shaloi, kang lawng ai Yesu hpe ngai kamsham sa na, Yesu hpe ngai hkap la sa, dai ram ram ahkyak ai nye prat n dung ai, n si shi ai, ngai n lu hkap la dat ai gaw, n mai na re, ngu nna tsun. Dai shaloi, shi asak gaw, 50 ni rai sai. Dai shaloi shi gaw Yesu Hkristu hpe hkap la na shi grai pyaw mat sai re majaw, shi gaw shi kasha Maga hpe hpung sat. Maga, nang ngai atsawm gaw n chye tsun ai law, dai Billy Graham mungga hkam ngut jang galaw gaw, hpa baw nga wa sa ta ai dai. Tinang a asak hkrung lam hpe Yesu hpe ap ai le, wa ai. E, dai baw ngai galaw ngut sai, ngu tsun hku dan. Shi hpa galaw pyi shi n chye tsun. Dai baw ngai galaw ngut sai. Aw re ni a wa, e. Maga nang galaw sa ni gaw. Ama ngai lai wa sai, grai na ngai galaw sai gaw. Aw, a nye kanam gaw taw. E, na kanam mung rai sai law. Na sha Maga nye shu gaw taw. Shi wa she dai ten hta wa she yawng yawng hpe tsun. Rai timung, shi mahtang hkrang hkrak taw hku na, wora ni gaw yawng ngut sai. Rai timung, shi dai ram ram hkrak ai hpe, nye kashu ni, nye kasha ni, ndai n chye na hpe shi grai tsang na, nga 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 jinghku ni yawng hpe hpung sat ai. Dai wa gaw, dai wa gaw, dai wa gaw. Shi atat hta gaw, 40-50 ning na jang she, Yesu shangai shi matu re ngu hpe shi chye. Dai shaloi gaw shi, n tsun ai n nga lu na, yawng yawng hpe hpung hkan sat. Yawng yawng hpe hpung hkan sat yang gaw, yawng gaw Yesu hpe hkap la sai ngu na, n hkai lu shaloi gaw, shi bai mau nga, ngai ma nye kashu kasha ni chye Yesu a lam hpe nye kraw kaw hkap la na, 50 ning daram la kau she rai nga ai. Jahpawt lama ngu na shi hkam la ai. Dai ni Yesu shangai ai, gade mungkan la wa sai. 2000 ning, AD, AD, BC 4 daram ga, le, tawt ai ni le, tawt shut ai le, AD langai gaw Yesu shangai ngu tawt ai sha, kaja wa yu gaw, 4 ning le, bang hkrat ai ni gaw, BC 4 gaw Yesu shangai tai mat nang gaw, dai kaw na sawn ga, 2000 ning jan sai. Dai daram na ting dai ni du hkra Yesu shangai ai gaw nye matu re ngu n tsun n sawn la ai mungkan hta, dai maw. Dai majaw shanhte gaw hpa baw re ta, nga chyawm Christmas du jang, Yesu a majaw pyaw n re yaw, Christmas ten du jang, shanhte shapyaw la na matu lata amyu myu tam ai. Anhte gaw anhte nta makau hkan anhte yu yu ga, Halloween du jang, Halloween decoration galaw na an taw nga, Christmas du jang, Christmas decoration galaw na an taw nga. Shanhte a pyaw hpa lam gaw Yesu shangai na pyaw n rai taw nga. Season, decoration a majaw pyaw, Halloween ten hta mung pyaw, kaning re ten hta mung pyaw. Dai majaw dai ni America mung gaw anhte nga let myit yu ra gaw, ngai pyaw gaw hpa majaw pyaw ai ta, ngu dai hpe myit yu ra. Yesu a majaw pyaw n re sha, kaga a majaw lam pyaw rai taw jang gaw, dai gaw Christmas a kabu gara n rai shi ai. Dai majaw, dai ni na Christmas hta Yesu hpe kalang ta hkap la n mai law, Yesu a shawng gaw kadai sa wa ai? Hka lup sara Yawhan a baw marawn hkawm a ta? Lam shading mu, lam shading mu. Myit malai hka lup hkam la mu. Myit malai ai na tinang a, tsaw ai kawng hpe shara na, magaw ai hpe shading na, ndai shading sharai na ngu ai myit masin, n hkru n shawp ai, tinang a prat hpe yu nna, gara hten magaw taw nga, gara hten gaw sharai ra, ndai myit hkyen lajang ai, dai wa ra, dai majaw gaw, hka lup sara Yawhan gaw Yesu myit wa, Yesu shangai wa na hpe shi jau jau kaw na, nsen sharawt na, shi tsun ai re ai. Dai hpe hkyen lajang ai lam n nga ai Yesu yu wa hte mung shanhte n kabu lu ai. Dai majaw Yesu shangai ai shiga na yang, hkawhkam mang, Herod hkawhkam mang kaw na ni gaw, pyaw ai n re, shanhte gaw pawt wa sai. Dai majaw tsawra ai hpung masha ni, Dai na anhte ya ten du hkra, hpang jaw nang kaw sa wa nga ga ta, nta kaw mai yup nga ai. Anhte prepare the way de, Yesu shangai wa hpe anhte jau jau kaw na myit masin hte hkyen lajang ai. Dai hkyen lajang ai lam n nga yang, Yesu shangai tim anhte n pyaw. Mi tsun ai hte maren, Yesu shangai ai hpe n pyaw lu ni gaw kadai ta nga sai? Ngai a matu hpa n ra ai, ngai kaw hpring tsup ai, ngu ni galoi n pyaw. Dan Yesu mungkan ga hta asak hkrung ai ten hta, kadai ni hte ga law hkat ai ta? Hparishe ni hte, Saduke ni hte, makam masham sara ni hte ga law hkat. Hpa dai ni gaw anhte prat hta Yesu nang n ra ai. Nang sa wa gaw anhte matu shut hte re, anhte hpa n ra ai. Dai gaw n pyaw lu ai. Dai majaw tsawra ai, IKBC hpung masha ni, dai na du sa ni yawng, na prat hta Yesu i ya ni, lama na myit n yang, Yesu n sa tim nye nhku gaw hpa n ra zawn nga jang, dai myit n rai sai. Nang kabu lu na n rai sai. Dai majaw dai ni, anhte Christmas ten hta gaw nye prat hkrung nga ai myit ai lam mahkra gaw Yesu a majaw re ngu hpe myit na anhte hkap sa wa ga law.